Mtakatifu, Mungu wa haki, nani mwenye nguvu kama wewe? Uliyesema mwenyewe kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tazama sasa mtumishi wako, tazama sasa mjoli wako. Nimeweka mikono yangu kwa jina la Yesu Kristo akapate afya. Kwa jina la Yesu Kristo, roho za magonjwa zimwachie, roho za mapepo zimwachie, roho za kipepo zimwachie, vifungo vya kila aina kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Kwa jina la Yesu Kristo, ile damu ya Yesu naiachilia kwenye kifua chake, naiachilia kwenye kichwa chake, ninaiachilia kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za kichawi, roho za kuzimu, katika jina la Yesu, vifungo vya kila aina, mateso ya kila aina, roho za kichawi kwa jina la Yesu, achia, achia mwili wake, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Mateso yote, vifungo vyote, magano yote, ninayavunja kwa jina la Yesu, ninayapiga kwa moto, ninayapiga kwa moto. Haya mapepo anguka, roho za kichawi, roho za mapepo, roho za kuzimu, kwa jina la Yesu naangusha kila falme la kichawi, bali damu ya Yesu kamfungua na kumweka huru. Maana Yesu kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, damu ya Yesu mfungue. Mtakatifu, uliyeketi mahali pako pa juu sana, nani kama wewe? Uchunguzaye mioyo ni wewe Bwana. Ninahitaji damu ya Yesu yenye kunena mema kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mapepo, roho za kuzimu, achia ufahamu wake, achia mwili wake, achia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za kichawi, kwa jina la Yesu, moto, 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 moto. Roho za magonjwa, ondoka, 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 ondoka. Haya, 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 anguka. Ewe Shetani, ewe pepo, roho za kuzimu, roho za kichawi, roho za mapepo, kwa jina la Yesu ninaachilia moto, ninaachilia moto. Vifungo vyote ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Haya, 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 ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka. Roho za kichawi, roho za mapepo, roho za kuzimu, kwa jina la Yesu, moto, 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 ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia ufahamu wake, achia mateso, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Vifungo vya kichawi, vifungo vya mapepo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya vifungo vyote, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mapepo, toka, toka, mwachie ufahamu, mwachie maisha yake, mwachie vifungo vyote kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Roho za kuzimu, kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, mwachie moto, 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 moto. Haya, ondoka, aga, aga, mwachie, mwachie, mwachie maisha, mwachie ufahamu wake, achia akili zake, achia maisha yake, achia, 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 achia. Naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, mwachie moto, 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 moto. Ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu. Roho za kichawi, ondoka kwa jina la Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, kwa jina la Yesu, mateso ya kila aina. Haya, ondoka, ninakuamuru, ninakuamuru, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mateso ya kuzimu, mateso ya kichawi, mateso ya kuzimu, roho ya kichawi. Haya, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Haya, moto, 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 kwa jina la Yesu, moto, moto. Haya, ondoka, achia, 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 achia,